Hola queridos amigos, bienvenidos a mi canal. ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Hoy tengo un video diferente, un video que la verdad me trae curiosidad, pero es lo que está de moda ahorita en las redes sociales. Hay muchos tiktokers haciendo este tipo de juguetes y quiero saber cómo es esa moda. Para ello tengo a una experta aquí, que es mi sobrina Jade. Hola. Salúdalo. Un saludo original, un formal o algo así. Hola. A ver, Jade, ¿de qué se trata de estos juguetes? ¿Cómo es que se pronuncia? Porque no sé cómo se pronuncia. Fidget Toys. Fidget Toys. Esos son los juguetes y esos son los que están muy virales en redes sociales. Sí, en TikTok. Ajá. A ver, ¿y qué son esos juguetes y para qué son? Son para, pues, más que todo desestresar, pero en TikTok los usan para hacer intercambios. Ponen que si un juguete y la otra pone otro, sí, hacen pegadita y ya. Ah, ok. Pero son como más que todo para las personas que tienen tics nerviosos o cosas así. Por ejemplo, yo cuando estaba en la secundaria, yo me comía mucho los bolígrafos y mordía los lápices. Y yo me imagino que esos juguetes para eso, para quitarse como los nervios, ¿no? Sí. El estrés. Ah, ok, muy bien. Y bueno, tengo entendido que tú tienes una colección Sí, de juguetes que querías mostrarme, querías que hiciéramos un video. Pero por cierto, también aparte de eso, nos vamos a comer deliciosa lasaña que tiene preparada mi hermana. Y vengo desde muy lejos para hablar, para saber cómo es ese tipo de juguetes, porque me da mucha curiosidad. Entonces, a ver, vamos ahorita a ver los juguetes, me vas explicando y volvemos enseguida. Explícame ahora sí muy bien qué son esos tales filetones. Mira, aquí tienes su cajita. Esta es tu colección, ¿verdad? Sí. Ah, ok. Ok, bueno, muéstrale a la audiencia de qué se trata esto. Pues Wow, mira, son muchísimos. ¿Cuántos tienes? tengo como unos de 30 y algo. Ah, ajá. Ok, a ver, muéstrame, ¿cuál es tu favorito? Este se llama ¿De qué Poppy. se trata? Poppy. Ujú. Se supone pues que son muchas burbujitas y tú las vas aplastando y así, pues cuando se te acabe de un lado, pues le haces del otro. Ah, También se pueden hacer caseros. Se pueden hacer grandes o chiquitos. y eso también para el estrés, ¿no? Porque Sí. yo digo que uno va hundiendo y sí se siente así. Yo estuve jugando con esto un rato y sí es como adictivo esto. Tú le vas hundiendo Sí. los botoncitos y después le vas hundiendo acá y suena. No, se me hace muy interesante. Bueno, este es el primero. Bueno, vamos a ponerlo acá y ahora muéstrame a ver este cuál. Este se llama Snake. Pues básicamente con este pues tú lo desarmas, puedes hacer formas Ah, y solo alargarlo y lo doblarlo así y así. ah, muy bien. A ver, lo vas doblando así. Entonces yo puedo hacer, si yo quiero, aquí puedo hacer un corazón. Sí. A ver. Así. Así. Y esto se puede sacar así, ¿no? Y ya lo pico así por partes. Si yo quiero hacerlo más pequeño, ya lo hago más pequeño. Ya me imagino yo en una reunión de negocios haciendo esto. Así. ¿Ven, muchachos? Y esto es lo que está viral, muchachos. Yo no sabía, mira, la verdad que yo no sabía de esto, pero está interesante. Este ya no puedo. Ah, no, sí, este está chido. A ver, muéstrame otro mientras que yo acomodo esto. Sí. El siguiente pues es este se llama Stress Ball. Estas también se pueden hacer caseras. Por ejemplo, yo tengo muchas. Se pueden hacer de globos o de bolsas. Ah,
Entonces este sí me gustó porque se ve así chido y se siente la textura así como... I'm sorry for fidgeting. Entonces, Fidgeting's yo sí me what I acostumbraría a estar un buen do. rato así. These days you steal my fidget Alex will. Let's try it out. Está bien interesante, muchachos, sí, la neta. I love the Parece texture. algo como estas bolitas son como, no sé. Oh my god, I love it. Muy bien, ese está muy bonito y estos son los caseros. This Ahora vamos is a estar amazing. I opened the pineapple. Now let's try it. Este se llama squishy. Básicamente pues tú aplastas I y love it. aplastas, Let's see this aplastas. Estos también se Recommend. pueden hacer Thank you caseros, for- pero yo no he hecho porque pues está bien difícil, que si una impresión que le pones cinta y así. Entonces pues este y estos dos son los que yo tengo. A ver, este se ve interesante. Mira cómo lo aplasto, digo. Mira. Agarra su forma original. Este sí está chido para no estar así. Aplasta. Sí, este es para cuando tienes estrés o algo, estás ahí dándole. Bueno, está genial, este está bonito, me gustó ese. Y el de la bola y este. A ver, otro más. Pues el otro pues puede ser este. Este pues se puede hacer casero. Este pues es como un cubo rubí. Tú le vas moviendo las bolitas y moviéndolas y así. Ahí tú lo vuelves a armar como estaba. ¿Ya? Pues, Ujú. Ah, ok, este, bueno, lo pasas así. ajá. Pues sí, para que cuando vayan a la reunión o vaya a verse con su chica, están nerviosos, pues ya le van dando así. Ahí. 1, 2, ahí. Y esto no se puede alinear con colores o algo así, como el cubo de rugby o algo así. ¿Sí sabe cuál es el cubo, no? Sí. Pues por ejemplo, morado tiene que ir con el circulito morado, azul con el circulito azul y así. Bien. Está muy bonito. A ver, sorpréndeme con otro. ¿Qué más tienes? El próximo, pues esta. Está. Aquí está. Estas se llaman skin balls. Estas pues son como las stress balls, pero estas se pegan. Tú las vas separando. Ah, ok. A ver, vamos a probar. Entonces, el chiste de este está tripando. Sí. Después las sacas y agarras otro. Sí. Y así. ¿No se pegan a la pared o algo así? Pues pues estas no se pueden pegar en paredes así que son de pintura, o sea que sean paredes así como de así planas, pues que no tengan rasposiones. A ver, mira. Este es cuál, mi Jade, ¿qué es esto? Este pues yo no me sé el nombre porque de varios yo no me sé el nombre, pero este pues se trata de ir jalando la pelotita para al final y darle vuelta, y también le puedes hacer así. Yo siempre le hago así y pues como se juega. Ok, muy bien. A ver, otro más. Estos de aquí, Esto ahí a la casa. estos de aquí se llaman mochis. Pues estos son como estos de aquí, pero son así como estirables. Entonces tú los presionas, hasta les puedes meter tenedores. Ah, ok. Muy bien. A ver, ¿qué más tienes? Creo que tienen muchas cosas. A ver, ¿este qué es? ¿Esto qué es? Pues este es otro stress ball. Ah, es igual, ¿no? Sí, este es otro stress ball. Ah, ok. ¿Ese es cuál? Estos pues tampoco me sé su nombre, pues yo le digo niñitos. Estos pues tú te los pasas por los dedos y así. A mí me relaja porque es como que te masajea el dedo mucho. Entonces, A ver, me pongo uno en cada dedo. pues sí, te los pasas Y así. y se van haciendo grandes. Ay, ¿qué? Y
y hago ajá, y tampoco hacer así. Ajá. Qué raro, ¿no? Pero este no me dio tanta. Como unos alambres, no sé. Sí. Sí, uno porque masajea, ¿no? Órale, muy bien. A ver, ¿qué más tienes? Este que se llama Es Fidget Mask. Y este pues tiene muchas funciones. Le puedes dar vueltas aquí, puedes presionar estos botoncitos, puedes darle vueltas aquí, por aquí pues le puedes hacer así, le puedes hacer así y le puedes hacer así. como para la gente que le gusta hundir botones y cosas así. Entonces están como para eso, ¿no? Sí. Para la ansiedad, amigos, para la ansiedad. Yo creo que estos juguetes es sobre todo para la gente que tiene ansiedad. Este me parece muy bonito e interesante. Parece un control. Creía que era un control para jugar. Ok. El próximo tampoco me sé su nombre. Eso está bonito. Pues son como unos chicharitos y pues tú los aplastas así y van saliendo. Y pues no son, cuando los compras vienen todos así como aceitosos. A mí no me gustan cuando vienen aceitosos porque se siente raro. Entonces tú lo aplastas así y ya sabes, son las arvejitas, ¿eh? A ustedes no le dan satisfacción cuando agarran las arvejitas y las aprietan. Es que las tienes que meter. Ok, ya entendí. Así. ¿Y esos cuánto cuestan? Pues ¿Son De los que caros o enseñen, tú? o cómo se Yo, pues, tipo de juguetes. estos los que yo no hice, yo compré una caja de Fidget Toys que cuesta 530 pesos, algo así, la caja de Fidget Toys. Pero los Fidget Toys solos, $25, ¿no? sí, los Fidget Toys solos cuestan, los chiquitos, por ejemplo cuestan como 50 y algo, 60 y algo. En cambio estos cuestan 360 y algo. ¡Caro! A ver, ¿qué más tienes? A ver, cuéntame los caseros, los que tú has hecho. Los caseros pues más que todos son Stress Ball. Este es de arroz, lentejas y frijoles. Ok, entonces lo echas en un globo y ya, Ajá, y lo aprietas. sí. Y es desestresante. También tengo esta que está medio frita, que es de puros frijoles. Ok, muy bien. A ver. ¿Qué más tienes por ahí? Tengo esta que es de avena, que no se siente tan rico, pero pues un extremo. Ok, y este otro extremo, mira, es un vaso y se puede usar como extremo. ¿Cómo es? Fidget Toy. Fidget Toy. Entonces pues este vasito pues yo lo encontré por ahí. Fidgeting's what I do, Fidget Toy. and one of these days you steal my fidget Alex. Ow. Bueno, ¿eso ha sido todo? ¿O qué más tienes? I love the texture. Me faltan muchos A más. ver, ¿qué más tienes? Este se llama Puparoo Oh my y God, I pues love la it. función de este es aplastar porque suena así. This is amazing. Como que I le opened da the besitos pack. así. Now let's try it. A ver, I love it. Let's see this side. mira muchachos, Fidget Recommend. Toy, Thank eso you es lo for que están mandando ahora, así que compra el tuyo ya. A ver, ¿qué más tienes? ¿Qué? Estos yo nunca los había visto, me vinieron en la caja que compré y pues su función es darles vueltas y vueltas y vueltas y vueltas y vueltas y vueltas. Pues muy bien, mi Jaime, me gusta mucho tu colección, está muy bonita, muy interesante, bueno, sobre todo, a ver qué tiene. Este se llama Slime,
Pues yo lo hice y cada vez que pues no lo masajeas, pues no lo aprietas, se pone bien pegajoso. Pues nunca puedo poner mucho. Bueno, esa ha sido toda tu colección. Ha sido muy bonito el video. La verdad me gustó mucho, me parece muy interesante, sobre todo este de los hoyitos. Yo quisiera tener uno porque sí se me hace interesante. Este es como parecido a las burbujitas que salen en las bolsas de embalaje que uno la va estripando y no, hasta que no termines de estripar el último no te quedas quieto. Entonces ahorita esa es la moda que hay de los tiktokers más jóvenes. Yo pues como no me dedico a esto, pues no sé ni qué onda, pues por eso quería investigar. Y bueno, ya mi sobrina me explicó de buena manera cómo es esto. Y bueno, la verdad sí me parece muy interesante. Me voy a llevar esto a mi casa. Ella me lo va a regalar a mí porque yo soy su tío y me quiere mucho. Así que, bueno amigos, ahorita nos vamos a comer una lasaña deliciosa a que nos invitó mi hermana y va a aprovechar de hacer este video muy especial. Así que bueno, dale like, comparte, suscríbete, por favor, suscríbete, nada te cueste, solo moverle el botoncito ese de ahí que está en el ladito del video. El botoncito rojo. Ese, exactamente. Y dale like, comparte. Y nos vemos en la próxima. Nos vemos. Adiós. Chao. Delicioso pasticho. Vamos a probarlo. ¿Me sirves más? Sí, es más fácil. Sí. Te va a doler la barriga. Ay, mamá, siempre me como todo. Pero ¿cómo?